Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu aijja hotá beci zoruri ar beca beci siriyas hóbor házir ói giyé, Iranor babute ehón mamela beci hóraf bái, mamela beci ahir ói giyé. Iranor uore ze honó thaimot hamla gorí faribó, ze honó thaimot onora video ibá sóo dibar age dó hamla gorí faribó. Endilla siriyas mamela. Tóu kintu añí onora foila cúruttu Pakistan ar Afganistanor uore zeén halot soler, Pakistan ar Afganistanor zeén mamela gorédde asé, inor totally report ar ehón ki soler inor babute hoiyum. Tóu hás gorí ore foila cúruttu Pakistanor spokesperson zibá asé, military spokesperson, íba dawa goijjé de, Afganistanor hamlar zoriya 12 zon foijjonto Pakistanor soldier mara giyé, 27 zon foijjonto gáil óiye, ekzon tuwai no fare, en hoiyóre Pakistanor torfóttu hoiyé, Pakistanor torfóttu mani aró hoiyé de, endilla 274 zon Taliban mari félaiye. Mani Pakistanottú hodún moijjé ín hoiyé, Pakistane hodún maijjé Taliban ín hoiyé. Pakistane hoódde Talibane Pakistanor military maijjé de bóle 12 zon sirif, 27 zon gáil goijjé, ekzon tuwai no fare, en hoiyé hoiyé. Te Pakistanor gune maijjé de Taliban, 274 zon Talibanor fighter maijjé en hoiyé. Te endilla 18 zonore mani endilla dóri félaiye en hoiyé. Ar endilla 74 gán foijjonto check post ziín asé, inore destroy gorí félaiye, mani toba gorí félaiye en hoiyé hoiyé. Te endilla aró tank ókkol asé, endilla artillery shell ókkol asé, íno mani hamla goré de hodún gari ókkol nai no, gura gura hodún gari asé, bade añça de hodún gari asé, endilla gari tari ín bekkún milaiyóre 157 gán foijjonto endilla toba gorí félaiye, endilla dóngco gorí félaiye, en hoiyé hoiyé. Mon mat ekkán eto jinis buzá zadde, Afganistanottú 274 zon foijjonto Taliban mara giyé, en hoiyóre Pakistane dawa goijjé. Kintu bái endilla Afganistanottú honó report bair no goré, mamela beca beci hótara soillé. Tóu bái Afganistanottú eddur beca beci fighter jet nai, onora hoi faro, eddur mozbut no. Afganistane ziín hamla goijjé, border loi hamla goijjé de, buzó né? Kintu Afganistanor report lok fa giyé, ére 55 zon Pakistanor soldier mara giyé dawa goijjé. Buzó né? Tóu ín óilde zurur agiya. Tóu endilla óit fare, aró bout mara zait fare. Tóu bái hás gorí ore Afganistanor torfóttun endilla boyan jari goijjé. Ehón Pakistanor torfóttu aicá foijjonto kintu hamla goré de endilla dahá zar. Artillery shell ziín asé, endilla Pakistane aicá foijjonto hamla goré de endilla dahá giyé. Kintu bái Afganistane hoódde hondilla gorí, ze tiyara uggwá hamla goijjé, tóu bái íbar zoriya hamla íba gorá giyé en hoiyé. Mani íbar juwabor mazé hamla íba gorá giyé. Pakistanor check pointor mazé hamla íba gorónor zoriya beca beci Pakistanor check point ziín asé íno endilla kobza gorí félaiye. Pakistanor military ókkole dóijje, 55 zonor uore Pakistanor military mari félaiye hoiyóre Afganistanor Talibane dawa goijjé. Kintu bái endilla zendilla Pakistanor spokesperson, military spokesperson hoi aiccé, endilla Afganistanor torfóttu honó hoi no aiyé. Enor zoriya saf gorí Afganistanor gán buzí no fare, Afganistane Pakistan hodún luksan goijjé, kintu Afganistane no hoilé Pakistane mani loiyé de hodún 12 zon military de, 28 zon gáil, ba 27 zon gáil, ekzon tuwai no fare. Ín nize baze Afganistan, Pakistane mani loiyé, tará nizor muke hoiyé. Buzó né? Tóu bái hás gorí ore onora ekkán jinis ki hon gorí, hamla Afganistane bái uba gorér de, honnúa mane TTP r íba suicide bomb attack gorér bái. Suicide bomb aijjó onora só giyé thaimor mazé suicide bomb attack goijjé, onora uggwá manúic dekó diya. Ei ibá iya muúmikká zaiyóre onora ekka ekka sáfa loi tin zon manúic dahá no zar, ei zaiyóre hamla goijjé bái. Tin zon foijjonto, dui zonottún baró mane dui tin zon foijjonto fulicor ofisar mara giyé bái. Endilla suicide bomb, mane nizore nize direct añçi za mazé bái dhaha ziri fúrai di félai dé. Añí video añí dekkí, añí video no loi de. Asole taajjub ami ki video bái beci dhoóñr fúitte. Tóu etolla añí video no loi de. Ei manúic onora ziba zadde dekóra, sal ekkán berai, eibar salor bútore bom asé. Ei bom ei durumma zahamma de direct ítara fulicor security mane fulic zin asé, ítara dhangori fúrai di félai. Fúrai dhoóñr fúitte de, ettór fúitte de. Iñóttor fulic tin zon asé de mara giyé. Ebar ate face endilla sair fañs zon manúic, dui tin zonor, mane sair fañs zon manúic, public manúic uddá gáil óiye, gorba hín dure dure asé de endilla. Tóu TTP e suicide bomb attack gorá cúru goijjé Pakistanor bútore, tóu Afganistanor Taliban hoódde añára hotá hoiyóre bon goríbolla buli sair en hoiyóre hoór. Tóu en hás gorí Talibanor ze spokesperson ítara hoódde mane añára toiyar así, mane ki goríbolla buli, mane hótom goríbolla buli Pakistan loi de Afganistan loi de mamela soler, ibáre hótom goríbolla buli diplomacy torika loi, dialogue loi, mane hotá hoiyóre hon ziba tension soler, ibáre añára hótom goríbolla buli razi así, mane toiyar así, en gorí bái Afganistan ziba asé, íbar torfóttu hoiyé bái. Buijjó niya? Toi mamala endilla serious de, ettór hamla ókkol goijjé de, ettór hamla ókkol goijjé de. Public só, fous só milai sailé báin, beca beci luksan óiye. Duni decóttu fura fous luksan óiye báin, kiyólla luksan, jong hodin mattó luksan, duni mikkáttu. Átara jong no goron, sai Romzan mac óile tarare ki fai faltu ai gore. Uçí Iranor uggwá halot hondilla hóraf, buijjó né báin? Toi musolman musolman bazi cetto giyói táikke de. Uggwá sailé uggwá taajjub mamala, hé? In Pakistanor hosuri, Pakistanor hosuri kiyólla hoilé báin, zibá TTP group asé, zibá suicide attack gorer, onora report ehón uggwá dahái, zibá suicide attack gorer. Toi báin, in óile Pakistanor security force ókkol zun asé, Pakistan intelligence zitara asé, itarattu itara dóri fara foitto. Itara plan gorer kengori, goler kengori decor bútore. In tarattu dóri fara foitto. Tara inor elzam der Afganistanor uore hamla gori faribo ni, Afganistan ekká asé norom dec. Endilla hon no faribo, endilla bilkul hono kanunor mazé nai. Tor decor bútore attack gorer de, mane Afganistane uottú hamla gorer de, tor decor bútore, tor decor ki gorer de, decor maincé attack gorer de. Afganistane zeén goribo gorok goi, hé? Ar Afganistan hono direct hamla goitto buli Pakistane zilla goijje, zilla goitto buli Afganistanor hosuri di faittam. Bilkul Afganistanor hosuri hon diya no za de, kiyólla hoilé Pakistanor force ókkol, to Pakistanor intelligence jasusi ókkol zitara asé, ISI, le zibá asé, ISI re, to ibattor hottú dóri fara foitto manúic unore. Ei hosuri to Pakistanor. Iyanor hosuri ma hono Pakistan, Afganistanor ettór hamla ókkol gore, odin hamla goijje, amar hodún manúic mori giyé, public manúic. Zibar zere Afganistanore juab di abar Pakistan hamla goijje, aró hodún manúic mara giyé. Illa Afganistanor gura giya rajdhani Kabulor mazé hamla goijje, beca beci dhoóñr gura 18 na 19 zaga ma target gori Pakistane Afganistanor Kabul ziyan asé, iyan ma hamla goijje. Kintu mane fighter jetor power dahai fare Pakistan. Fighter jet ziyan asé, inor power dahai fare Afganistan, Afganistan to hom diya nai diya no lage. To báin, házir ore ar ekkán report ai, illa report asé Palestinor babote, yar bade illa Iranor babote ekkán gori hoiyum. Yar bade báin Iranor babote ai mamala kiyólla serious ói giyé de hoiyóre, report onora funile buzi fariba mamala hoddúr serious ói giyé, hondilla ahiri foijjonto aiyé de onora saile buzi fariba. To báin, kintu onora foila cúruttu onora ziyan report dahari, ar de West Bank or elakar mazé báin, bar decor journalist activist, West Bank or elakar mazé bar decor activist, mane bar decor activist, endilla has gorer de time mazé, masala tore Palestine manúic ókkolor hamla ókkol gore, gór duar bánger. Te activist ókkol inor babote hotá ókkol hoór, endilla journalist ókkol video ókkol gorer. Endilla báin, endilla ki activist ókkolor uore bar decor Palestine no, itarar uore báin settler ókkol báin etto lari gore, tin sair zon settler aiyóre dui zonore maitte maitte kore gail gori de báin. Biri To báin, házir gail ói bade to Red Cross Society gizin giya asé, ar santara hoide, itara manúic ókkol aiyóre itara gail ei bar decor activist ókkol inore loi giyé goi, mane tabai gori bolla buli. Lari uggwá etto loire muk bandi aiyóre báin, e mara no mara, direct. Añí video bini suke dekí. Añí ehón aijja report saiyóre onora hoi felai de no. Onora tere to itara ebar budot garit tule de, iyan onora dahai de report or mazé. Kintu ziba video asé, iba óilde ei report ibar video no, ibar uggwá video. Buijjó né báin, etto lari duwala asé ni, fóñçar dator dóil. E turoma dum dum mara cúru tarare. Maitte maitte kore endilla gail gori fele, endilla gori fele, gail gori fele tarare last ot hospital loi zai faijje báin, onora só, santarar manúic ókkol tarare hospital loi giyé duni zonore. To báin, hás gori, Amerika zodi fúañti táke dóile, Israel government fúañti táke dóile báin, baha hore ne, buijjó né? Zare mone hoó tara hamla gore de, settler ókkol onora só report ekkán mazé gari, gura gari zalai felai de, zalai di felai de, durai diyóre. Fule settler ókkol onora só report mazé hoó de, settler ókkole ehón aró hamla gora beci barai diye báin. Hoçé hás gori ere, hás gori alok alok zaga mazé asé, illa Nablus asé, har ekkán illa town or mazé dibo. Tohón illa ki gora, illa Palestine manúic ókkolor gór duar banga, buijjó né? Gór duar oin dórai diya, gari gura mazé oin dórai diya, ehón barai di fele báin. Activist ókkolore to mara cúru gori di fele, bar decor activist, hono Palestine no báin. Palestine no, bar decottu aiccé de illa activist ókkol báin. Europe ottu aiccé de activist ókkol. Kessú report mazé to Israeli activist ókkol báin. Israeli activist ókkol to kessú mazé dawa goijjé. Illa activist ókkolore de settler ókkol ine hamla gori fele de. In báin insán de, ente in dui thinga de, in dui thinga de, ente in januarottún dóre hóraf. Israel settler ókkol de, direct fis ókkol loi zai de, Palestine manúic ókkol domki ókkol der, tara sis bis ókkol loi zar goi gottú báin. Buijjó né? Beca beci hótara zulum ókkol gorer báin. Settler ókkol zin asé lagai diye, tara fisottu IDF ókkol tiya táke. Tarare kessú gori no faribo. Kintu hátiyar duniyattu asé. Settler ottu hátiyar asé, IDF ottu to asé, asé military hísabe. Há? Duniyat hátiyar loi Palestine manúic ókkol, Palestine manúic ókkol to kessú nai. Átor mazé kessú nai. E durar mazé itarar uzan zodi hoó durar mazé, e giraftar gori felar. Uitara hamla goille hono hotá nai. Toi báin, hás gori Israel hamlar zoriya Gaza mazé mara giyé báin. Israel zin ki aha, illa fous ókkol zin asé na, direct ki goijjé diya, shoot goronor zoriya uggwá Palestinor hoicca manúic, illa hoicca fua mara giyé hoiyóre hoiyé báin. Hoçé Gaza City mazé. Toi buijjó né? Toi házir ekkán report asé de Amerikar mazé ehón zin vote de manúic ókkol asé, Riport mutabek Amerikar bút de manúic ókkol ziín asé, íba ehón Israelottún baró Folostinore beca beci saport gore, en hoi riportor mazé hoór. Tó en ziba Kamala Harris ziba illa Donald Trump or against tiyai de maiyafua asé, Kamala Harris ziba no zite Amerikar mazé president boni no fare bái, íba bóle bái, kiyólla boni no fare bái, Folostinore saport no gore de hétolla buli re. Folostinore saport no gore de hétolla buli re, íba president boni no fare en hoó de bái direct. Illa ekdom hodin age illa beca beci riport yián solle tó. Tó hás gori Donald Trump zitonor moksod, Donald Trump ki hoiye, añí Ukraine, Russia Ukraine jong bon gori félai, Israel Folostinor jong bon gori félai. Íte hotá yián hoiye. Yiánor zoriya manúic ókkole ki gorí ore, ítara yián sai ore, ítara ki goijjé diya? Bút diyé de. Kintu bái, íte kintu manúicottú hono boitta misá hotá, tisá hotá, hono boitta búl no félaiye né. Ya, íte hotá ar ki no gorer, ziín wada goijjé fura no gorer. Buijjó né? Israel Folostinor jong bon goribo hoiye, yar bade 24 ghontar bútore Russia Ukraine jong bon goribo hoiye, íte decótte manúicottú bút loi diya. Illa wada gorí ore, kintu íte wada bilkul fura no gorer. Buijjó né? Kamala Harris ziba asé, íba zodi Folostinor jongor añí bon goijjum hoito, Folostinor manúic ókkol saport goitto, te ki goitto? Íba zitito bái. Buijjó né? Riportor mazé ki hoó de, Amerikar bút de manúic ókkol zun asé voter, te íne Israelottún baró, Israeli manúic ókkolottún baró, Israelottún baró Folostinore beca beci saport gore. En hoi riportor mazé lok fai giyé de. Tó en házir yián ekká beci zoruri hóbor Iranor babote, yián bade onora Iranor babote riport asé no hoi. Tó en házir onora zián dekór yián giyé de háliya, illa beca beci illa Israeli hodin Lebnanor bútore bái main garai de asé. Bútore ero main garai de asé. Tó ze main garai inor list tó Israelottún asé, hon hon zaga main garai. Endilla Hezbollah group ziba asé, fissá giyé goi. Zaga inor mazé main garai de Israelor, Israeli ba. Tó en main inor list, kessú list hontará diye, Lebanonor sorkarore de, UN ore diye. UN or peacekeeping force zun asé, UN or force zun asé Lebanonor de Israel border, ítarare de government ore diye. Tó tará miliyóre ze main ókkol asé, in onora so UN or force miliyóre main ókkol in gore. Te ze August ot loti ceasefire oi bade loti Hezbollah group loi elo, elo ore illa 2000, endilla 173 foijjonto endilla main endilla ki goijjé, kujjé, endilla dóri loi faijjé, hoi hoi aró beca beci asé. Buijjó né? Endilla 12,030 kilomitar foijjonto lamba zaga. Tará mane ki goijjé, tará area foijjonto, area mazé tará main zin garai de asé Israele, in mane furai di félaiye, en hoi hoi report mazé. Tó endilla Israele beca beci zaga ókkol ma main garai Lebanon mazé guli ori. Buijjó né, zine zure elakar mazé hono ekkán manúic aile, hono uggwá public aile, dajjir furi zagói, zure manúic mori zagói. Te UN loi ore ehón illa Lebanon official government loi mili ore main ókkol in furai di félar. Tó en házir onorare illa zin hóbor asé, Iran loi taalluk gorí de hóbor zin asé bái, onorare in spelling goijjé, mane kiyal gorí fúinno bái, mamala kiyólla serious de. Tó en hás gorí Iranor foreign minister ziba asé, íbar torfóttu bái en Geneva mazé hotá hoi bade toma ai zai bari, mane ai giyé zaiba boyan diye bái, boyan íba loi saf gorí buzá zar hotá no bono diyan. Íbar torfóttu midiyare ki boyan diye onora só. Bái, Iranor ze foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé de, ehón Amerikar loi ziba mane hotá soille de asé, Iran loi Amerikar loi ziba hotá soille, mane íba beci serious soille hoó de bái. Te mane beci serious en hoiyé hoiyé. Yar bade bái aró íbar torfóttu hoiyé de, añára hoó de mane uranium, nuclear or babote de, hoó de endilla ar zin sanction ókkol lagai añárar uore, inor babote hotá ókkol hoiyé. Mane nuclear or babote de, sanction or babote. Yián to ekkán saf gorí buzá de Irane nuclear or babote, uranium or babote de, sanction or babote. Uranium homaile sanction tuli féla foribo. Inor babote hotá ókkol hoiyé. Te añára kessú jinis manibolla toiyari, ar kessú jinis endilla manibolla toiyar nai. En hoiyé hoiyé bái. Ki hoiyé de, kessú jinis manibolla toiyar asé, kessú jinis bolla añára manibolla toiyar nai. Tó en hás gorí yián to saf gorí buzá giyé hotá báñgi giyé diyan. Kiyólla hoilé, Amerika option zin diyé, kintu ze ekkán báñgi dile hotá no manibo. Irane hoó de, kintu ze ekkán báñgi dile hotá no manibo. Tó en yián to saf gorí buzá giyé hotá báñgi giyé diyan. Yar bade mamala aró buzíle óitto onora mamala serious kiyólla giyé de hamla goríbar. Tó en házir onora report sóiya. Report yián mazé British or torfóttu elan goijjé de, mane advisory jari goijjé de hondilla hoilé, endilla joldittú joldi neli zaibolla buli Iranottún. Mane házir zin elaka withdraw ói zaibolla buli alak alak staff ókkol asé zin bái inor dua Israel de Iranottún neli zaibolla hoó de bái. Amerikar de Iranor halot dekí ore, buijjó né bái, zin staff ókkol asé, endilla dor dor giya ókkol asé, endilla travel gorí de, inore no goríbolla mana gorí de. Buijjó né, Middle East or mazé. Amerikar de Iranor halot dekí bái, sirif Ibá British no, Amerikaye nize baze. Ki bái? Amerika nize baze, Amerikar torfóttu elan goijjé de Israelor mazé ekká travel no goríbolla buli bái. Amerikaye nize baze elan goijjé de. Onora báfo mamala hoilla serious. Sirif Israel no, China yó mana goijjé bái, decóttu manúic Iranor uzu no zaibolla buli. China, Australia, Canada, British, alok alok dhoóñr dhoóñr ziín dec asé bái, ín bekkúne nizor decór manúic ókkolore mana goijjé de Middle East or uzu no zaibolla, Iranot no zaibolla, Israelot no zaibolla. Amerikaye nize baze mana gorónor moksod mane ki? Amerikar staff ókkol ziín asé, manúic ókkol ziín asé, ín no zaibolla bái. Mamala hoilla serious yá báfo onora. Hé? Gura Canada, France, mane fottí ekkán dec ziín Iran loi bála, mesalan China, Russia, buijjó né bái? Illa fottí ekkán decór giya sorkare nizor decór public ókkolore bout decót age lóti goijjé bái. Ehón yián tó ekkore hailla, mane aijja hailla inor bútore ekku dinor mazé ekkore sóman hátá dhoóñr dhoóñr dec bái. Australia tó cúru gorí Canada foijjonto dec iíne nizor decór manúicore no zaibolla mana goijjé, neli zaibolla buli mana goijjé. Mane aró no zaibolla, asé de neli zaibolla. Kiyólla? Amerikar de Iranor hálot ziín baáre de dekér bái, iín mamala beci serious. Kiyólla tin lombor round or mazé hotá ibá no mone de tolla Amerika aró gorom ói giyói, ze hono thaimot hamla gorí fare. Tó bái, hás gorí Israelor zibá military IDF or spokesperson asé bái, nize nizor decór manúicore mana gorér de bái, tuáñra no dhoraiyó. Officially bái elan gorér de onora sóiya. Officially direct nizor gale elan gorér de tuáñra no dhoraiyó, tuáñrare añára basaiyum, nizor decór manúicore hoór de. Tuáñra añáráre, añára basaiyum. Buijjó né? En hoiyóre bái nizor decór manúicore himmot bará de kiyólla decór manúice dhorai dhorai airport jam gorí félai dibo. Buijjó né? Óre underground ziín asé tunnel ín jam gorí félai dibo. Daktor ókkolore hoiyé tuáñra mamala serious time aiyér, tuáñra toiyari táikko. Hospital ókkolor mane ziín asé, illa daktor ókkolore, hospital ókkolore hoiyé tuáñra toiyari táikko. Ze hono thaimot mamala serious, hamla óit fare, manúic tanúic gáil ói dile, inore tuáñra dabai gorí faro. Israel bái officially elan goijjé de. Buijjó né? Toi mamala hondilla serious onora báfoya. Officially nize elan gorí nizor decór manúicore hoór de tuáñra no dhoraiyó. En hoiyé bái en hoiyé. Tó bái sirif elan goijjé de no, defense system ókkol ziín asé, Iron Dome ókkol asé, onora sóiya. Iíno alok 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 zagar mazé bái ki goijjé, tainat gorí diyé, mane active gorí diyé, loizai loizai alok alok zagar mazé, tará zagar mazé tará loizai loizai active gorí diyé, Irane hamla goille óñsi fare fán. Iranor uore hamla goríbar fura fura toiyar gorí félai, Amerikaye thalai félai. Illa Israelor mazé fighter jet ókkol aní, buijjó né? Ín loi hamla goríbo de bái. Irane hamla goille entu basi fare fán. Iron Dome ziín asé, Iron Dome system asé, defense system bái, onora sín alok alok zagar mazé Israele active gorí félai. Eddur serious mamala fai giyé. Tó bái, ziyán hoiyé yían ódde ói giyé, honnán en hoilé Israele agottú hamla goríbo, en Amerikaye approve gorí de félai. Report or mazé hoór de Amerikaye approve gorí de félai, Israele bái agottú hamla gorí fare. Yar age hotá yíanoré soillé, tó bái Amerikaye approve goijjé óit fare, Amerikaye agottú goillé fare, inore biccác goríbar nái, kintu report or mazé Amerikaye approve goijjé de Israele agottú hamla goríbo. Israelore basaibar cokkoror mazé, mane Israelore basaibolla buli hoiyóre, e tuáñra hone hamla goríba, Amerikaye hamla goríbo. Amerikaye mane ki goríbo? Hamla goríbo Iranor uore. Endilla bái report lok fa zar. Tó bái hálot inore dekíyore Houthi group zibá asé bái toiyari gorá cúru gorí dibo bái. Amerikar de Israel loi jong goríbolla buli Houthi group bái toiyari gorá cúru goijjé. Houthi group bái missile ókkol mane illa ziín asé, íinolla buli lamba lamba ki ókkol, illa gañt ókkol, beca beci hátiyar ókkol ekkattá gorí goijjé. Illa lamba lamba 30 kilometer lamba asé, illa underground ókkol, illa kuri kuri hátiyar ókkolore store gorí goijjé. Kiyólla Iran edde Israel zodi illa Amerika loi jong cúru ódde óile, etunor mazé Israel edde illa Amerikar hélaf Houthi group zibá asé, íbaye jong goríbolla buliyóre, hamla goríbolla buli, Iranor sáñt dibolla buliyóre tará muntu aiccé, ze mane tará hamla goríbo bái. Buijjó né? Etolla tó aiccé hamla no gorér. Houthi group active ói zaibo, Hezbollah group active ói zaibo, buijjó né? Illa Irakor mazé zin dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé, group ókkol asé, Kataib Hezbollah zine, illa Amerikar military base or uore hamla gorí fare, ín active ói zaibo, ín tó age lóti hoór hamla goríbo buli. Irakor mazé zin asé bái, group ókkol asé, militant group ókkol asé, ín age lóti hoór, añára hamla goijjum. Añára hamla goijjum, añára Iranolla buli jong, mane goríbolla buli toiyar así, buijjó né? Tar saf gorí hoi félaibe. Tó Houthi group onora toiyari gorér de, so report. Toiyari tó age lóti gorér, ehón mamala serious sepa report muntu aiyér de, buijjó né? Te Houthi group toiyari gorér. Tobe házir Iranor armed force or commander or torfóttu hoiyé de, mane añára Amerika Israel ze ham ókkol gorér de asé elakar mazé zin zin gorér, ínor uore añára beci closely monitor gorí, mane añára beci dhákottu ínor uore nozor rakír, hár ekkán itar activity r añára nozor asé. En gorí hoiyé, tai ibá itar torfóttu aró hoiyé de, mane añára ze honó ekkán añárar hélaf action against aggression soler dóile añára juab añára hámaká di zaiyum, en gorí Iranor armed force or commander or torfóttu hoiyé, saf gorí tará juab diyé bái. Kintu Iran hámla goríbo de ítara hoi fare. Ítalla to Iran hámla gorí, Venezuela no duwa. Venezuela asé president tuli loi giyé, te buzó niya, te ehón Venezuela no. Sairó to group ókkol zin asé active ói zaibo goi, Irane hámla goríbo. Ítarar mazé ki goríbo? Ítara, ítalla halot, Iranor zin bái ship ókkol asé, iín active ói giyé, tará drill ókkol gorér. Ar tará ehón drill gora ziba asé, bon gorí, exercise gorí, tará ehón zirai. To exercise goijjé de mane zirai mane zongol lamite te zuite ehón exercise goijjé de, buzó niya? Te tará full toiyari gorí de cúndor gorí dehá zar. To bái aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoiba. Fottí báiye request táke video gán hámaká share gorí support goriba. Assalamu alaikum.